in a generation, Mamukosa, he comes through Elise. God's word is the way that he comes. Siyathanda izinto ezibonwayo nosi in terms of into esibambeka ngesandla, into esikwazi ukuzibona nento esikwazi ukuzigcina because singabantu ababona ngelihlo lenyama. So nokuthemba kwethu uThixo siye sixhomekeke kwinto esingayibamba ngesandla sethu. But for God to come to us, he comes through the word. And so the word of God is the most important grace substance, Mamukosa, that we can get. If ever in a season, in a season, what we must get, it's the word of the Lord. We must receive in a season, we must receive what God is bringing as his word. And so whenever he comes to us, he comes to us through his word. One of the things that we must do, we must raise a generation from Alliance that is not dependent on us when it comes to the element of hearing God speak. We must raise a generation of believers that can hear that can hear. You have to have Uliza that can hear what God is saying. You have to have Ukama that can hear what God is saying. We have to raise a generation that is well positioned by the Spirit of God, by the anointing of God, to be able to hear what is God saying. Verse 26, then the word of the Lord came to Jeremiah saying, behold, I am the Lord and the God of all flesh. Is there anything too hard for me? I want to leave it right there. This verse, Olam, says, behold. Whenever God says, no, say, behold, he's saying, I need you to look, I need you to pay attention, I need you to observe, and I need you to see me. And so whenever God is saying, behold, he's drawing our attention to him, and is also drawing our attention to the word that is going to release to us and speak to us. And that word, oftentimes, when he says, behold, it's a word that is also going to realign us. It's going to position us, because it means we were seeing but according to God, we were not on the same perspective with him. So when he says, behold, he says, come up to my level of seeing things, and come up to my level of speaking things, and come up to my level of doing things and establishing things. And I want you to see what he's correctly aligning. He says, behold, I am the Lord. Right there, I want you to underline, Olam, the part that says, I am the Lord. Because the attention that is drawing us into Mamukosa, he is saying, Masimazi, that he is Uyo. So this tells me that in context, where God is positioned, he is saying the Israelites don't seem to acknowledge that I'm Lord. And the problem that we have around with every other generation that we've ever had in God, the ones in the past and even in the present, and hopefully not in the future, because the future is much better, but in the present, there's a generation that knows him as God, but it doesn't know him as Lord. There's a big difference in what I'm saying, and if you become patient with me and you journey with me in the word, you'll begin to see what I'm saying. They know him as God, but they don't know him as Lord. They know him that he's a creator. They know him, he's a source, but they're not connected to him relationship-wise, that he can be Lord over. They're not connected to his eternal purpose.
unenjongo ngathi, unenjongo ngabantwana bakho, and he's not coming to you just to become uThixo wakho. Mhlawumbe uThixo usengxakini okanye mhlawumbe uThixo ngaloo mini uthi uxakeke ngayo. He's not coming to you just for that. God is coming to you so that you can be in a covenant relationship with him, and that you can walk with him, that you can be intimate with him, that you can fellowship with him. So he's coming to you so that he can build a relationship with you, that you can come to know him as Lord. And what a wonderful thing is that xa sisamkela uYesu, simamkela njengenkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. So this means xa simamkela, it means ibiyinto besingenayo olwami, because siyamamkela. Ibiyinto besingazi nokwazi ukuthi yinto besihamba kuyo njengoba sizelwe emhlabeni nje ngenyama, but it's something that we must receive. Uyamkelwa uThixo. And when you receive him, you are acknowledging him. And so the first step for a believer is to come before him, acknowledge him, umamkele as inkosi yakho nomsindisi. And then from then on, you live your life from that day, walking with him as your Savior and walking with him as your Lord. What makes Jesus our Savior is the following. He died for us. That makes him the Savior of all mankind, of all humanity. It doesn't matter whether we're black, white, it doesn't matter whether we come from Mount Alif, or we come from a Tina, or we come from a Seis, we come from a Salamto, or we come from a 29. It doesn't matter. He died for all of us. He died for those who are born today or Olam. He died for those not even born yet. That makes him the Savior of all mankind. Jesus never sinned. Wayengenasono. So njengoba wayengenasono kwakungekho sizathu sokuba makafe, because what brings man to death is sin. For all have sinned and have fallen short of the glory of God, and the wages of sin is death. So umvuzo wasono kukufa, and what has caused us to lose the glory of God sisono. Kwakungekho sono kuye asenzileyo ukuze yena makafe. So he gave his own life for humanity, that he did not have sin, and he showed lordship. Him who is God, and Jesus is Lord. Him who is God, he took his glory and he allowed himself to be limited for a particular time in his glory. He allowed himself, because you must know something, God cannot die. But here is God in the substance of the flesh, and he permits himself. That's why the one that says it's something that had to happen. He had to give over his life, and as he gave over his life, he's the Savior of all humanity, because what he's doing is not doing on his behalf. He's doing on your behalf. He's doing on my behalf. He's doing on their behalf. So he's a Savior. And you know, with this thing that God is a Savior, he doesn't stop at the cross saving. There are challenges you have today that need him. There are problems that you have today that need him. And he has not stopped being a Savior. His blood that he has shed for us on the cross is still fresh. The Bible even says that his blood still speaks. And the Bible even says that the blood speaks better things than even the blood of Abel. So there are two bloods that are speaking in the earth. One of the blood is the blood of Abel, and we know Abel was murdered or killed by his own brother, and that blood is crying out for vengeance. It's in the but there's a greater blood that then comes to replace the voice of this blood. This one was also a righteous one, by the way, and that's why it had the right to speak. Then there's a greater voice that comes, and this one says, Father, forgive them.
And instead of revenge, and instead of vengeance, and instead of saying, let them be condemned, instead of saying, this voice comes to say, reconcile them, restore them. And this voice says, let them receive from me love. I want us to get the instrumental right. This voice says, let them be restored. Let them come to me. So what God has always wanted from us, it's a relationship that will better. He's always wanted us to come to know his lordship, to come to know him as a savior. And there is nothing that God cannot save us from. There is nothing and no situation that God cannot save us in. There's a generation that is walking with God, and in that generation, as it is walking with him, it is a generation that sometimes gets to a place it gets tired, and then when it gets tired, it gets to a place it gets discouraged. And so Mama Kosa, well, with the generation, it didn't. You suck it. We're telling the truth. We are with a generation that is walking with God. It's hearing the word, but it has lost that belief. Mama Alake, we are with a generation that says, "Send us who come." But with the generation, but I say cholera. You know what's about? Ibonela kwabanye abantu. Izinto zithethwa. But I want you to see what he says to this generation. He says, behold, because babefike kulo ndawo. Babefike kulo ndawo yokudinwa. Babefike kulo ndawo of being discouraged. Babefike kulo ndawo yokumiswa sisono nokumiswa zizinto. Babefike kulo ndawo where they didn't see a future for themselves. And this is what God said to them. He says, behold, I am the Lord, the God of all flesh. Imagine God says, that is fixed. And there, what is emphasizing Mamu Alake is that so if everyone dimdalile and ndumuthixo kumntu wonke yintoni enondiphatha mna ndumuthixo wonke. uThixo akaxakwa ngumntu wakhe. I'll say it again. uThixo akaxakwa ngumntu wakhe. And one of the things that we've got to also understand, God has never walked with anyone, with any generation, with any family, and failed them. God has never failed anyone. He's never failed any family. It is impossible for God to fail. There's something that he asked in the second part. Is there anything too hard for him? This question is a question that is centered at one thing. It is a question that says, when you begin to look at the difficulties that you have, and you begin to look at me as God, as Lord, empilweni yakho, the difficulties that you have, any of those difficulties that you are facing, that is too hard for me. Lombuzo kaThixo. Uma ngiyibeka straight, uThixo apha wayedikiwe into yokuba simenza mncinci ngokucinga uba akazukwazi kwenza into ayithethileyo elizweni lakhe. That's the truth. Hence he had to come to a place of saying, is there anything too hard for me?
you are also going to realize something. The prophet of God, when he prays, go verse 17. He says, our Lord God, behold, you have made the heavens and the earth, and by your great power and outstretched arm, there is nothing too hard for you. So the prophet is the first one that said to God, because you've made the heavens and because you've made the earth and you've used your own power to make everything, both the heavens and the earth, so when you read now verse 26 no verse 27 uThixo uphendula lamthandazo wakhe that says akhondo inqabele wena. Uyawuphendula lamthandazo by saying there is nothing too hard, there is nothing too difficult, and he says there is nothing that can be too wonderful for me to be able to do. I want you to look with me in different translations. In different translations, we have this part, the second part that says, is there anything too hard for me? In one other translation, it says, is there anything difficult for me? In another translation, it says, is there anything too wonderful for me? In other words, God is asking the question, is there anything impossible for me? So when he asks the question, is there anything too hard for me? He's also asking, is there anything that I cannot do? That's the question that he's asking. So he says, is there anything that I cannot do? There's a translation which is called the SLT. This translation puts it in this way. It says, is there a word that can be separated from me? In other words, God is saying, if the word is healing, no. Is there a word that is there that I cannot take a hold of and give to you? So when God is asking the question, is anything too hard for me? He says, is there a word that you need that I cannot give you? It's a question that needs to be answered in this generation because, as I've said, Mamukosa, there's a generation that is tired. There's a generation that is discouraged. There's a generation that is even defeated. And in being defeated, it is walking in an element of saying, it's ingapha kwami sithethe ngolo hlobo tata umbhedeshe ingapha kwamandla ami Thixo mamqalana iyandoyisa mina le ngxaki. And the question that God has is, there anything too hard and too difficult? And you know, I want to say something to you. In areas where you see lento uxakane nayo ingapha kwamandla akho, zezi areas zigcinanisa into ethi ungumuntu and awuzukwazi uphila ngaphandle koThixo. And in many of those areas, there are situations that will demand for you to come closer. Unikezele always, unikezele kuThixo ubomi bakho. And is the areas that demand for you ubeke yonke into, ubeke onke amanye amacebo, ulindele kuThixo, ubeke zonke ezinye plans ubunazo, uzinikezele kuThixo. There's also a translation that says, this one is a Passion translation. It says, is there anything that can hide from before me? I think I love this because what it means when he says, is there anything too hard or too difficult for me? According to this Passion translation, he is saying, ayikho into noza phambi kwami isifile. Ndingakwazi ukuyiresolve, ndingakwazi ukuyitshila. There is no complex thing that can be there and I as God cannot resolve.
Is there anything that can hide from before me? And I want you to know something. Even you yourself, if you can appear before him, you can never hide. Even your problems, if they can appear before him, they can never hide from him. And what really needs to take place sometimes, we need to take the mask off. And sometimes we are believers that have come into a religion where we felt that putting the mask is what is needed. And that's why people in the presence of God can no longer be broken before him, because we have become accustomed to hiding our pains and hiding our unbelief and hiding our doubts. And that's why God will bring us to the place of asking us, is there anything too hard for me? He's talking to your mind. He's talking to your master. He's talking to your fears. That those fears that you hold on to, is there anything too hard for me? And as a generation, we have got to come to the place that we have got to come to God with our weaknesses. When it says you should have faith, God doesn't mean that you shouldn't have any weaknesses. When it calls you to have faith, it means you have abilities and weaknesses which your strength cannot handle. So what you need is the very hand and strength of God. And that's why he says, behold, I'm the Lord. In other words, he says, behold, I'm the one that can do it. In other words, he says, behold, I'm the one that can perform it. And so the prophet of God says, you made the earth, and you made the heavens, and you showed our stretched arm. You formed everything. Is there anything too hard for you? And so what we need to realize, we can no longer walk with God in discouraged. You've got to believe. You've got to have faith. And in order to have faith, it doesn't mean you have seen anything. It doesn't mean you have gotten hold of anything. What you have received is the very word of the Lord that comes to you. A faith is the evidence of things not seen. It's the substance of things hoped for. Any man that has ever had faith, they've got to see God where he can't see. Any man that has ever walked with God, journeyed with God, they've got to believe God in a land where he never journeyed with anyone before. And we are such a generation. We are a generation that must journey with God in an era and a time where the things that we must accomplish, no man has accomplished before. It's going to require absolute faith. And those who have faith, they obtained, Hebrews 11 says, they obtained the good report. They obtained the good testimony. Your faith by believing in God is not in vain. In order for you to have a testimony, you've got to have faith in the very word that you have received. Nahum 10. And one of the things that I want to say, don't rule yourself out because of a temporary season. Don't rule yourself out because of a temporary season of suffering, a temporary season of action. It's going to turn, and it turns at the point where you believe in. Don't rule yourself out because of the season of disappointment and being discouraged. We've got to be a generation, Namukasa, that walks with God and believes God, and we're not even trusting in human beings, but our trust is in the Lord. I can assure you, if you can take your trust in Osi and put your hopes about me, anytime there's a moon, I call you 7 times. Is there anything too hard for you? And what you've got to understand is that this is the season
This is a season where he's calling you to develop true faith in him. You know, the worst type of mountain to face, but there's also a blessed time of walking with God. It's in the season where you thought he's not there. It's in the season where you thought he's not hearing anything. It's in the season where you thought he's not seeing anything. There are thunders about akukhoboseleki. Ndiyakhonza akho nto itshintshayo. Ndiyanikela akho nto yenzekayo. It's in those seasons that you realize there's nothing too hard. And sometimes it doesn't even take what you can do in order to change the outcome. Funeka sifike kwindawo yokumthemba uThixo, singathembi nezinto sithi sithembe into ayenzayo or sithembe into ayikhuphayo, sithemba yena ubuqu, sithemba uthando analo ngathi. I want you to journey with me in the book of Exodus. We're almost there. In the book of Exodus, chapter 6. Mama Xhosa, this is a book where the Lord is delivering the Israelites from Pharaoh. Pharaoh oppressed the people of God. This was the time yayinzima kakhulu for bona. So hard that God says, I have come down to deliver them. He says, ndisivile isikhalo sabantu bami. You know, a season so hard that nangona usebenza but uyakhala. A season so hard nangona ungenawo umsebenzi but uyakhala. Season so hard nangona unayo ifamily, in a family, nangona you are in a church but uyakhala. That season was so hard, it demanded ehle nguakho. It was so hard that season. Kwakunyanzeleka azibonakalise ngobakhe uThixo. And what I want to say is this, usehla namhlanje. When he says, behold, I'm the Lord, usehla namhlanje. And in his lordship, usafuna ukuzazisa kuwe. And you know, uThixo nosi ngumoya. Uthanda uhlala emzimbeni wonke. So when he says, behold, I'm the Lord, uthetha ngokuba uzaziveza ngaphakathi emntwini. Kufuneka ekhethe umzimba uba makahlale kuwo laa mzimba. So when he says, is there anything too hard, kufuneka ukuzile laa mbuzo ehleli phakathi emntwini. Kufuneka ekhethe umntu. Akhethe uSirayeli eyiphutha. Bekungcinozelo, bekwi-oppression, eyayiyeyona oppression inzima. Inobunzima bezi zinto zenzeka namhlanje, ufumanise uba kusokolwa to a point kude kukhala uba mabahambe. Sisikhalo mabahambe. Bazicinga uba yipolitiki, sisikhalo sabantu abanqwinayo, qha bakhala kwabantu abarongo. Khona umuntu esinokhala kuye. Khona umuntu esinokhala kuye, and I can tell you akoyifana ngomuntu yena. He says, and their cry had come before me. He says, I've come down to deliver. And I want you to read with me some of the verses. Exodus chapter 6. Then the Bible says, then the Lord said, verse 1, to Moses, now you shall see what I will do to Pharaoh. For with a strong hand he will let them go, and with a strong hand he will drive them out of this land. Mamela give me.
uthi uThixo kuMoses nosi iya kuFaro ufike uthi kuFaro khulula abantu bami bazondinqula and let them come before me for 3 days to worship before me in the wilderness. Athi uFaro kuye awuyaphambana wena Moses. Ngubani lo Thixo uthetha ngayo? Ungubani yena uFaro? Literally uFaro uyayibuza lo question. Mamela sifike kwixesha whereby kukho nalo ucam kwakho nalo ungummelwane uthi uyakhonza wena uYesu uyasindisa uyabuza yena ngubani uYesu? uYesu akakusindisa njani wena kwakule ngxaki kuyo ukuloo meko kuloo situation? Le situation intle kakhulu uba makaziveze. Is there anything too hard for you? Uthi ke ngoku uThixo ithi kuFaro nantsi ke ngoku into eza kwenzeka uzabakhulula inkani abantu babo. Izawuba nguwe ozabaqhuba uba mabaphume kule ngxaki abakuyo. This is the thing. Uzawuphuma kule situation ukuyo, uzawuphuma kule ngxaki ukuyo, awuzudala enkuthu. Whenever God is about to show his lordship, it means he's going to show his eternity in time. It shows that God is saying, I'm about to bring a Kairos to you in the midst of your suffering. I'm going to cause time to stand still for a season. And that's what Jesus was for the Israelites. Unakuthixo ethethe umuntu abonisa umuntu a burning bush. This person sees that a bush that burns, but the bush is not consumed. Uthi Moses kwenzeka ntoni? Ingaba ndiyaphambana. uThixo uthi kuye, mamela izinto endizakubonisa zona zingaphezulu kunale ndikubonisayo. Uzawufuna uthemba into ephuma emlomeni wam. Akho nto inatural izawuhlala inatural. Ndiza kubonisa amandla am. Moses uhlangana naye uThixo entlanga athi ufuna ntoni apha kum? There are people that know, see, xa befikelwe nguThixo abafikelwe nguThixo behleli kamnandi, abafikelwe nguThixo behleli ebhoteni, bafikelwe nguThixo bekwezona ingxaki. Ubafumana besentlanga ngabo babiziweyo benguye yabo. Ubabiza ngendlela esingayaziyo thina, a personal and a divine encounter with God. Uthi kuye uThixo ndifuna undazise uthi kuIsirayeli ndiyababiza mabazi kum bazondinqula. Uthi uMoses ndizawufika ndithi ungubani? Moses wayengumntu oligwala. Uthi yabona ke lo undicela yona ingapha kwam because mna ndinguye nomntu olithintitha. Andizuba namandla oma phambi kwabo, ndizawufika ndithi ungubani? Uthi mamela uThixo indlela azazisa ngayo ku-Exodus chapter 3. Uthi the I am that I am. Ondinguye ndinguye uzawuthi kubo uthe kuwe. They will know me by this name in every generation. I want you for a second to think about this name. Because ligama elinzima ongenolinika nomntana uthi xa uthiya uthi hayi ngundinguye. Awukwazi because omunye undinguye. Awukwazi nokuthi usithiyele umntana uthi ndinguye because yena akazukwazi ukuziveza. Umntu onegama elingundinguye ngumntu onamazositshila aziveze ngendlela yena akuzitshila ngayo. uThixo wayiveza ilordship yakhe. So when he says, I am that I am, you are saying that I am Lord. And so if they need that healer, I'll be their healer. If they need that deliverer, I'll be their deliverer. If they need a provider, I'll be their provider. I am that I am. That's what he says to them. And then he says, all generations will know me by this name. In other words, your children will see the power of I am. And your great-grandchildren will see the power of I am. And in every generation, I'll show my lordship. And he says this to them in the midst of hardship. Athi botsho nguFaro athi nalesirholayo ingena ngalamini phela ngalamini lesirholayo.
nale grant sifumanayo ingena ngalamini bese isetshenzwa ngalamini uthi uzobakhulula inkani kule system. It's a temporal season. It's a season that will pass away. It's a temporal season. It's a season of hardship now. But God has come to change it. He said, is there anything too hard for me? Is there anything too difficult for me? Yes, God. It's a temporary season. He then says, and God spoke to Moses and said to him, this is verse 2, Exodus chapter 6. He says, I'm the Lord. Africa to go. Mamela dunia o. Obo ya ba ko su. Eve ko lu sa sisa wo lo so bo wo ati dunia o fa bo ya ko su. Bo ba na protect aka. Mamela ke uFaro wayintoni kuyo? uFaro wayile system yehlabathi abakuyo. Le system bazalelwe kuyo, bazalelwe enhluphekweni, bazalelwe esonweni, bazalelwe kwinto zabazilungi, bazalelwe sisikhalo, bazana nodadabo belila, nabo basebenzela into engekho. Uthi uzobakhulula inkani. Uthi uyathomba ubozaza uzowakho khona amaxesha kufuneka ube ne-state, ube ne-state yosazi ungabani, ungabi ne-state yoba uzalelwe endaweni ethile, unemeko ethile, ube ne-state ethi ngingokabani. Le-state idingayo uthi i-state ekwaziyo ungokabani. He says, I will be known by this name, that I am that I am. Khona ixesha uYesu esemhlabeni bathi behleli naye ethetha wathi I am the before Abraham, bakhawuleza kwaphetha itafile babazulu bathe ithethe into enzima leyindoda. In other words, uthi uYesu lo I am nanimbone yiphutha uze ngesiqu sakhe uzolibonisa amandla akhe. Asinothetha ngentambiso kanti lento sithetha ngayo into engasebenziyo. Ubiziwe nguThixo uzawuhlangana namandla kaNguye enjinguye, uzawuhlangana namandla akhe. And akho nto uzamoyisa. Is there anything too hard for me? Uzomoyiswa into yokuba this mountain that you are standing before engathi inkulu, uzomoyiswa into yokuba le ngxaki ume phambi kwayo engathi inkulu, unga-intimidate nayibhalansi ojongene nayo. Is there anything too hard for me? There's nothing that can limit God. I came to prophesy. There's a generation that has never seen millions in their life. There's a generation in Africa that has never seen millions in their accounts. It's a generation through oppression and through colonialism. It's through oppression like the Egyptians. It's a generation that people now of thinking that it has even been oppressed by its own people. But I can assure you, God says, you will let my people go. The way that God will deliver us, He will deliver us from colonialism, He will deliver us from unemployment, He will deliver us from the hands of men and the control of men. Akona politiki ezasigcina, akona mandla enkokheli ezasigcina, sawugcina ngoThixo Mungu, sawugcina ligama lakhe, sawugcina uyinguye, wanguye, sawugcina ngamandla akhe, eliwabonakalisa empilweni zethu. Says, you will let my people go. It's a generation, Lisa, has to start at 29.
This is a generation that God has called for the nations. It's a generation that God has known that it has been through everything. It has suffered in everything. It's a generation that had fathers, but sometimes they weren't fathers. That had mothers, but sometimes they weren't mothers. But God says, I will show myself. I am that I am. It's a generation of Bumabuzindru, it's a generation you might have written off. You might have written them off. You might have written them off too, but because no text, because no smile about God says, I am that I am. He says, I am the Lord. Verse 3 says, I want you to see verse 3. No, see. It says, I appeared to Abraham, I appeared to Isaac, and I appeared to Jacob as God Almighty. But by my name, Lord, I was not known to them. He says, I appeared to Abraham. He says, I appeared to Isaac. He says, I came to Jacob, but you know what? I revealed the part of my name. They knew me as El Shaddai, but they did not know me as Yahweh. That's Shaddai. When he says, I'm God Almighty, it means that he says you will experience all my power. There was one man that usebandleni, but into eyenzekayo zathi ungade wena ube nobudlelwane naye because usoloko ubanjwe into obona amandla nongabona amandla, usoloko uyingulo mzalwana, into yakho ikwinto yokuba kwenzeka ideliverance, kwenzeka i-healing, usoloko uhamba ngemeko nokholo lwakho. But how to fit kumazini, because when he says I'm Yahweh, he says I'm the eternal one. When he says I'm the eternal one, uyamazi uThixo akadingi umuntu ukuthi amenze abe uThixo. UnguThixo ngokwakhe, UnguThixo ngegama lakhe, akadingi umuntu amule ukuze abe uThixo empilweni yakho. UnguThixo omkhulile, ungamkhulanga, UnguThixo ngegama lakhe. So he says, bade bafike ekundazile ukuba ndinguye andinguye. Ukhetha abantu abanjani ke ngoku ukuba makazibonakalise ungubani? Ukhetha abahluphekayo, ukhetha abaye bacinezela uthi ngifuna bona ukuthi ngizazise ngazise ukuba mna ngingubani kubo. I am the Lord. Uthi ndifuna bona. Yes, sir. Uthi ndifuna bona aba bahluphekayo, aba bathi asinanto, aba bathi sinqamile, ndifuna bona. Zaziveza kubo, zizivezile kuye uAbraham wandibona. When he says I'm El Shaddai, in that name there's this word shad in Hebrew. It's the word that says breast, and ibele ulapho unqanqa khona. In other words, it says uAbraham, uIsaac noYakob nabancincisebeleni babahlalise kwelami ibele nguThixo lasinqanqapha wabahlalise beleni. Xa sofunda incwadi kaGenesis uthi kuye uAbraham, bathi mina ndifuna ukwenza uAbraham. uElohim wasithatha wasifaka egameni lika-Abraham, wasithatha kumntu wentlango, wasithatha kumntu othi kuye phuma kwilindo labo wenu ukuze uhambe noThixo uzafuna uphume kwiinto zabo wenu, uphume nakwingqondo yakho wenu, ungacingi ngale ndlela ozele bamupile ngayo. Ayisukunceda nemfundo yakho kule isizini esikuyo, nale uyifundileyo othi ndiyayazi, uzawufuna kuhambe ngamandla kamoya, uzawufuna kuhambe ngamandla lakhe. Sifika kwisizini apho awuzuzuphila ngentshumayelo esizindileyo, uzawufuneka
uthi ndifuna aba abahluphekayo, ndifuna aba abahlupheke iphutha, uthi ndifuna wona. And I am the Lord. Ndizakubonakalisa ngawo. Waske waqhuma imiracles. Ufikile uNdikuhle eNdikuhle. Waske wenzeka izinto noFaro, wathi nam ndiyaxakwa ndinguFaro. Ndiyaxakwa, andizokwazi ukumelana nalo uThixo. Wamzisa kwindawo yokuncama, mabahamba aba bantu sozibona sifike. Khona iminyaka u-oppresswa ziimeko okuzo, iminyaka u-oppresswa zisituation okuzo. Ufika ixesha loba ezo zinto uphume kuzo. Fika ixesha uphume kuzo. Fika ixesha uphume esonweni. Fika ixesha uphume ekuhluphekeni. Wafane noNdikuhle. Fika ixesha uphume ekuhluphekeni. Andiyinqwenele ndakubani na into yoba ungakhala kuhle, kodwa uba kufuneka ukhalile, uzaza ukhalela ezandleni zomntu. Uzazi awukhaleli ebeleni lomntu ongumfundisi. Khalela kuhle, khalela kuhle. Le sizini esikuyo no-Abraham babeyinqwenele kuba babesithi xa bejonge elethu ilixa bejonge labo bathi indlela zawuhamba ngayo nabo ayifani nale wahamba ngayo nathi, ayifani. Kufuna uzazi isizini okuyo, ungacingi uba sifike kwiinto ezincinci ucinga ukuhamba nomntu ongathi ngumntu. Ayingumntu lo. He's not a man that he should lie. He's not a man that he should change his mind. He's not a man that should promise and not deliver. He's not a man that should bring promises and not fulfill them. Ayingumntu lo uhamba naye. Ungacingi ufike kwindawo apho uhamba nomntu ungenwe yi-religion yokumthelela, uthelela izenzo zakhe, uthelela amandla akhe, uthelela ukuthetha kwakhe, uba wena udibisene neemeko ezibonisileyo. Akoyiswa uThixo yiloo nto esithi yintoni na ezingcwabeleyo. Akaxakwa uThixo yiloo nto esithi yintoni na ekwazi ukumhlula. Yintoni na? Ufuna uyolathe, ufuna uyibize ngekhamba ukuthi yena jongane nawe. Uthi ubinalo igama phofu, yibize. Mna ndithi zonke izinto sinozibiza uzoyizile. Is there anything that shall separate us from the love of God? Can it be demons? Can it be principalities? Can it be angels? Can it be poverty? Can it be violence? Can it be suffering? Is there anything that shall separate us from the love of God? Uzophuma yiphutha uthanda ungathandi, uzophuma ngothando lukaThixo, uzokonyisa ngothando lukaThixo. I am the Lord. uThixo ayithetha uthi, I have established my covenant with them to give them Canaan, the land of their pilgrimage, in which they were strangers. Yabona kwezi ndawo uhamba kuzo ibe ngathi umncinci kuzo, kwezi mall ungena kuzo ibe ngathi awungumntu, ungene kuzo ibe ngathi uzele i-window shopping. Uzixa apho uzohamba kuzo ube ncinci ifestile ube mkhulu wena. Uzixa apho uzawuhamba ezindawo uthi xa uyicinga wena isantini ungena abathile. Uzixa apho kuzawungena wena uhambe kuzo zona zithi ngomkhulu zizo zizixa. Uzixa uzawuxakana nawe, uxakane noThixo ohleli phakathi kuwe, uxakane noThixo ozibonakalisa empilweni yakho. Uzixa apho kule ndawo kuyo ujongene no-one room. Uzixa uzawulahleka endlini yakho. Sibe nintsi iindawo zokuhlala.
kuzixa wakho nguwe uzawuthi ikhona indawo olala ikhona phaa kuwe endlini. Kuzixa yendawo uthi ozijongileyo wazibona umncinci kuzo, kufike undiguye ndiguye. Kutshintsha lo mpilo, utshintsha nendlela ojongwe ngayo ehlabathini. Uthi uThixo kwanele kujonga abantu bam bajonge ingathi abananto. Uthi kwanele kujongwa abantu bam bajongeke ingathi abakho nto abanoyithetha. Uthi kwanele ucinezelwa abantu bam bacinezelwe ingathi abanathixo. Uthi kwanele, uthi kwanele. Uzixa uThixo azozibonakalisa amandla akhe. Amela sesizogqiba uExodus chapter 7 mama uXhosa ivesi enzima kakhulu. Uthi xa ithetha ngoFaro, uthi the Lord said to Moses, I have made you as God to Pharaoh. Cela uphinde uyoyifunda. Ungacingi uba uthatha uThixo omncinci ne athi ndikwenze uThixo omncinci phaa kuthi nguFaro. Uthatha lo Thixo nguye athi ndikwenze ube ndini kuFaro. Ungacingi uba uthatha into ethi no ebonwa zingelosi uba nto nguThixo sezantsi nathi sizingelosi. Uthatha lo anguye uThixo oweyikwa nangamadimoni, uthatha yena athi ndikwenze uThixo kuFaro. Ndifuna ukuyicinga ithetha ukuthini loo nto. Ithetha ukuthini ngawe ophethe intambiso kaThixo? Ithetha ukuthini ngawe ophethe ilizwi likaThixo uthi ndikwenze uThixo kuFaro? Nantsi into ayithethayo, nantoni na uyithethayo iza kwenzeka kuFaro. Nantoni na wena oyigqibayo ngaye uFaro iza kwenzeka kuFaro, newena oyigqibe ngomlomo wakho. Kuba uThixo uthandile uthatha igunya lakhe enguThixo athi ndithathe eli gunya ndalifaka emlomeni wakho ndakwenza uThixo kuFaro. Njengoba besithi yena akasukukhulula uza kukhulula inkani ngowakho umlomo lo mna ndisifake kuwo. Uthi I have made you as God to Pharaoh, and I've made Aaron your brother to be your prophet. Umjonge nomecam kwakho kuba uba kangqinelani nale ithetha nguThixo uza kulibazisa kule ndawo kuyo. Uthi Moses ndithathe umkhuluwa wakho ndambeka eca kwakho, ndamenza naye waba nomoya oyingcwele kwenzela athethe le ndiyithethayo. Ngala maxesha ukucinga uba wena izinto zihamba rongo abanekukhumbuza bethe uThixo. Funeka usarawunde ngokuthetha kwakhe. I've made you as God to Pharaoh. uFaro neyiphutha isystem yengcinezelo, isystem yentlupheko, isystem yobandezela abantu bakaThixo kwindawo uba mabangakhuli kuyo. Abakwazi uba zizityebi, abakwazi ukuphumelela, abakwazi ugqobhozela, oko bebambekile eyiphutha. Uthi I have made you as God, iphume iphele ngoba kubomi loo nto. Simamkele ntoni umoya oyingcwele ukuze sithethe njengaye? Utheni siphe umoya oyingcwele ukuze sibe nengqondo efana neyakhe, ukuze siqonde njengayo enguThixo, siphethe sigqibe njengayo enguThixo. Yiloo nto sinike umoya, ukuze sifike ekwazini inyaniso, sifike ekwazini kuloo ndawo ofike kuye ukwenze wanguThixo kuFaro. Eyona nto amaXhosa esilibazisayo ukungamkholelwa uThixo. Funa uyicinge le nto ndiyithethayo. Ukungambhilivi ethetha nanti yeyona nto isilibazisayo leyo elukhulwini. Asilithaziswa nangabantu,
Kasilityaziswa nazintshaba abantu akuxokisele. Eyona nto senza singakhulu ukungamkholelwa ethetha nathi, ungava ubulumko bakhe esinika ubulumko, ungamthembi ethembekile. Eyona nto senza singakhulu. Let me close with Genesis 18. I've run out of time. This question, is there anything too hard for God? It is asked in Jeremiah, right? But it was first asked to Abraham. You read in Exodus, uThixo, uAbraham wabona El Shaddai, zangayibona ilordship yakhe. Usifundele ngokwakho ku-Exodus. But lo mbuzo eveza u-El Shaddai ku-Abraham, wabuza lo mbuzo omnye, wabuza ku-Abraham, wabuza kuSara. Ngifuna ufunde nami kuGenesis 18 verse 14. Verse 14 says the following: is there anything too hard for the Lord? Ukuze uqonde i-context, mamela nami i-context. Lo omnye ixhego na 99 ufuna umithisa ixhewukazi eli lakhe. Ukhala ngento enye uAbraham, engichukumisile lento mama uAlakhe. Uthi uAbraham ehlangane noThixo, aphele lento sithi sihlangane noThixo singasifuni uzithetha ingxaki esinazo phambi koThixo. uThixo ufika uyazazisa, uthi ku-Abraham, ndinguThixo. Uyaphendula, njengoba ndingenamntana nje ndizayithini loo nto uba nguThixo? Ulahla ingxaki yakhe suke. Athi uThixo, mamela ke, njengoba usithi awunamntana, ayinanyani loo nto, ndiza kunika unyana. Athi yena ubhekisa kwezazicaka zam, andithi wayengumntu onamacebo, amacebo ethu athethethile uThixo uqondwana icebo lakho elapha ecaleni, ngaxexeza apha ecaleni, singabantu abanamacebo. Athi uThixo, andithethi ngacebo lakho, le izawukwenziwa ndim ngendlela yam into, ndizawusebenzisa amandla am ndikunika unyana. So literally xa ujonga utata isperm sakhe asisazalisi, xa ujonga umama isibeleko sakhe asisathwali nto. Yile ke ngoku athi, is there anything too hard for the Lord? Uphendulana nale meko yokuba ufile emzimbeni utata, isperm asebenzi, umama isibeleko asakwazi uthwala umntana. Uthi, is there anything too difficult for me? Because xa ujonga wena ungugqirha uthi ayisoze kaloku ixhego lina 99 libuye nembewu, ayizukwenzeka sikhona. But nangu uThixo ephendula. Uthi xa ithetha verse 14, is there anything too hard for the Lord? He says, at the appointed time I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son. IBhayibhile ithi uSara wahleka, le part kuthiwa wahleka. uThixo wabuza uhleka ntoni? Kukho izinto neentshumayelo ozazifumana, uthi xa uyifumana ube nendawo ehlekayo. Kukho intshumayelo neentetho ozazifumana ezivuma kuThixo ngenxa yengqondo yakho engasindiswanga nengqondo yakho enayo indawo emdelelayo uThixo, uzawuba neendawo ezihlekayo. But ekuhlekeni kwakho ube naso isithelo, ufike kuziqondeni ukubani. Ngoba wahleka, but sizaya kwincwadi yamaHebhere zangaphelele ekuhlekeni, waye wamkholela. Waba nayo into ethi uzawuyenza njani, waba nayo loo mibuzo, but zangaphelele kuloo mibuzo. Waba nayo into ethi angayenza nyani uThixo le nto ayithetha yintoni na emnqabeleyo uThixo. Kufuneka kufike ixesha apha empilweni yakho nosi ube nokholo eluthi yintoni na emnqabeleyo uThixo. Kungaphela mama uXhosa nesizini yoba uThixo uzayiwisa ngomvunyaka lena. Oko ndihleli kule Arise, siya ku-2030 ngokulo Arise. Yintoni eshukumayo kule Arise? Kufuneka kube khona ixesha mama uXhosa ukhutshwa yintoni emnqabeleyo uThixo.
ungabuza ke ngokuba yintoni esihleleleyo kule RIC. Funeka kube khona isizini empilweni yakho uthathe i-decision nesigqibo uba uThixo soze ndimlinganise nam nengqondo yakho, soze ndimweyishe ndimfanise neyam ingqondo, ndimfanise neyam indlela, neyam ikhalenda, because ikhona ikhalenda wayena-99 ikhathalog. Khona izinto sizijongileyo xa sesizijonga sajonga ii-ID zethu sathi akushubile. Sesihlangene nama-2K ngokomama uAlakhe kuyingxaki. Ixesha liyahamba, izinto zenzeka nini kuthi ama-2K uyabona isipidi sabantwana zawudibana nabantwana mna ngoku nama-2K, kanti wena uThixo umjonge rongo. uThixo uphethe isipidi nama-2K angazukwazi ukumelana nesipidi sikaThixo. Yintoni na inqaphele uThixo? Ujongo olwam uqonde, yabona ke esi siNgesi zange ndibe naso ndikumatriki. Abantwana ngoku bazasoyisa sixakane nento. Uxakene nento. uThixo umwoyisha ngamaxesha negeneration. Yena uzawenza into ngaphezu kwale generation ijumileyo. Ujongane ne-bank account yakho uthi hayi nobunzima apha kum ndiphila nge-350, uxakane nento uThixo akajonganga ne-350 eakhawuntini yakho. Uzawenza into engapha kwe-350 oyamkelayo, awuzuyikholelwa xa yenjela. Uzawuba nento ehlekayo, but xa seyingenile le nto ndithetha ngayo uzawuba nento zithi asithethi ngumntu. Uba ibingumntu bendizawutsho iba nayo indawo ethi inonganzeki, ushiye ispace nje for disappointment uba bengumntu, but kuloo ndithetha ngayo ingumntu. Amela ke uthini incwadi kaHebrews 11. Ndifuna uvala ngalo Abraham nalo Sara. Nosi uhlekile lo mama, uhleka isibeleko singazaliyo. Mjonge kodwa iBhayibhile ithini ngayo kwincwadi yamaHebrew. Incwadi lena yefaith, wonke umuntu wayenefaith kuThixo kule ncwadi. Ungacingi yaphelela pha ko-Abraham, isaqhubekeka le ncwadi. Saphinda ndiyithethe ke le ndiyithethayo ne. Wonke umuntu wayenefaith ekuThixo owadibana no-I am the Lord ukule ncwadi, ukulephela. Ungacingi liphelela pha, iyaqhubekeka le ncwadi, ayiphelela apha. Ize ke ithini ngalo mama? Hebrews 11 verse 8. Ithi by faith Abraham obeyed. Obeyed, underline. By faith Abraham obeyed when he was called out to a place which he would receive as an inheritance. Before he even athi kuwe ikhona into endanqabeleyo, uza kukhupha kwizinto ongafuna uphuma kuzo. Yazi ke by that time kuthi waphuma kwezaa zinto awaboni nalamandla ophuma kwezaa zinto, aboni nesizathu sophuma kwezo zinto. Ufuna i-obedience apha ifunayo kuwo, bafuna ukutsala ngezinto just na wamlandela kuba ulandela into anokunika zona. Ithi iBhayibhile, by faith Abraham obeyed when he was called out to go to a place which he would receive as an inheritance, and he went out not knowing where he was going. Yazi faith inzima kakhulu, ayiyo GPS faith. Khona i-GPS otakumbhedesho abafakana ne-GPS kuba ufuna uzazi uba uye eQonce afuna ufika kula address. Ifaith ayinayo la GPS. Uzafuneka uthembe ukuthetha ongakuboniyo noba kuyaphi. Uthembe ukuthetha ongayazi noba uyawuphelelaphi, uhamba ngokuthetha ukuvayo. Kuba uyayazi ubuyapha yo-faith leyo. Naloba mawuzazi udinga malini ayo-faith leyo. Kuzafuneka sibe ne-faith yezinto esingazange sazibona kwasehlabathini. Zizokuvula ingqondo, the mind of faith. Ube ne-faith yezinto ongazange wazibona nalapha kowenu zithetha. Ube ne-faith uba uhamba ngento ethethwe nguThixo kuwe. You will have houses that you did not build. You will have vineyards that you yourself have not planted.
ukulondza ungakhambi yakhe izakwakhiwa ngemali kabani le ufuna uyazi singomama alake sinendawo eziresearchayo uzawuyenza njani Thixo ungabi newari yezinto ongazukwazi uziphendula bijonge kithini ithi by faith he dwelt in a land of promises in a foreign country dwelling in tents with Isaac and Jacob the heirs of him with the same promise. The same faith that came to him is the same faith ufuneka iye ku-olwam funeka iye ku-olwe iye kuqhama. It was the same faith that needed to be imparted to your children. Some of the things that God is saying to me, I know He's saying to my lineage. Naleke yokuba mandityale unbelief ne ndityala kwi-lineage yam. Seke wazifunda ivesi kuthiwa uyaxoka kuba utatakho naye wayilixuku. Seke wazifunda ezo vesi. Ngenye imini ukuhlale phantsi ukuzibuza umbuzo ubuxoki ngaba yintoni ayihamba ngegazi. So uyaxoka kuba utatakho wayilixuku. Hamba ngomoya. Bathwala umoya katata. Utata wathi edilishana nemeko waxoka ukuze aphuncuke kulaa meko nabo ngoku bayaxoka. Yiloo nto mna ndingaxhili uba if ndiphuncuka ngoxhela bazawuxhela nabam abantwana andixheli xheliwe imvana kaThixo kakwayo lithethile igazi likaThixo kakwayo ngokukholela kwam egazini lakhe nesizukulwana sam siyakholelwa egazini lakhe ngentsikelelo eza ngegazi lakhe nesizukulwana sam sifumene loo ntsikelelo ezilifa. Nawe kule ndawo ume kuyo nosi ume noxanduva lokholelwa kuye. It's a choice. This is a choice enzima namhlanje. Ungamkholela uThixo. Umkholelo for ifamily yakho nesizukulwana sakho. Is there anything, answer question endibuzayo, is there anything too hard for God? Is there anything too difficult for God? Is there anything too wonderful for God? Is there anything hidden from God? Is there anything that can come before Him and hide itself? Is there any problem that can come before Him and not be resolved? Is there anything too hard? Amen. Abraham obeyed God. I want to get to this verse, yalo mama. For he waited for the city which foundations, whose builder and maker is God. Inzima into yalo mfo. Lo mfo wahamba noThixo. uThixo uthi kuyaphuma kowena. Umkhuphe emanda wena, ucinga yena uphume emanda wena. Uthatha umbhedesho uyeqonqa. Ucinga yena uyeqonqa uye esikolweni. Only to find lento endifakwe kuyo andiyi naseqonqa. Ndifakwa kwindlela yokwakha izinto ngendlela kaThixo. Ndifaka kwindlela yokwazi uba uThixo xa ifuna udala into uyidala njani yena. Qha akafuni ndiyibone le nto ndiyibona apha ethinaza ufuna ndoyibona eqonqa apho ndingafani namntu apho ndingaziwa ngabantu apho ndingazufumana uncedo kwabantu bakuloo ndawo apho uzawunyanzeleka ndithembele egameni lakhe apho ndingazani noThixo bakuloo ndawo. He found a city whose builder and maker is God. Le journey esikuyo yijourney asifake kuyo ukuthi thina masazane naye as behold I am the Lord. Yonke into yakhiwe ngokuthetha kwakhe. Yonke into nayo nokuzoba nayo yakhiwe ngelizwi lakhe. Engakho nanye eselizwini lakhe ongazuba nayo. Sobina ndithetheleyo ndithi akho nanye eselizwini lakhe ongazuba nayo. iBhayibhile ithi his promises are yes and amen. Yes and amen. In other words, uba sikhona esisithembiso izakwenzeka kuyo anjengoku eyona nto ayifunayo kuba mandithi ewe ndithi amen. Khona amaxesha njalo ungenawo nomthandazo, khona amaxesha njalo awunaso nezilwimi, khona amaxesha njalo awukwazi nothetha kodwa eyona nto ozayithetha ewe amen wethemba.
uthetha kwakhe maqale le nto ayithabileyo. Akazuqala ngawe, akazuqala ngawe ubaba uhlazeke, akazuqala ngawe ubaba uwoyiswa, akazuqala ngawe ubaba mawube inhlekisa ehlabathini, akazuqala ngawe. Bonke abakholelwa kuye abasoze badaniswa, bonke abakholelwa kuye le ncwadi yabo abakholelwa kuye ayiphelelanga, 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 ayiphelelanga. Uzawuphala ngawe, uzawuphala ngobakho ubomi, uzawukwenza ngobakho ubomi. UThixo ngumoya, funeka ehlele emzimbeni womntu. UThixo ngumoya, ahambe ngumoya, uhlale emzimbeni wakhe. Uzozibonakalisa ngawe, uzoveza amandla akhe ngawe. Njengoba kuthiwa gqobhozeleki, uzawugqobhozela. Njengoba kuthiwa phumelelwa, kuhanjwa kumiwe. Khona indawo ezinjalo ifelele kuthiwa kuhanjwa kumiwe, akho mandla amayo kuThixo ayampomposa. From your own belly will flow rivers of living water. The season of stagnant waters is in. The season of waters that can't flow has ended. We've come into a season of 4 riverheads. We've come to Kishon. We've come to Hurricane. We've come to your state. We've come into a season where the water is flowing with gold. We've come into Havila. We've come into rivers of living water that flow with the surface. We've come into a garden that flows. We've come into a garden that has supply. We've come into a garden that is fruitful. We've come into a garden that multiplies. Come on, come on, come on. Thank you, Lord. We've come into the cool of the day. The season, it is the Lord that walks amongst you. The season, it is the Lord that is their light. The sun shall not smite them by day, nor the moon by night, but the Lord that keepeth shall watch over them. The sun shall not take them by day, neither the moon by night, but the Lord will. We've come into a season. The Lord will be the covering that you need. You don't need a man. You don't need a boyfriend. You don't need a sugar daddy. You don't need a father. What you need is the Lord. It says, behold, I'm the Lord. It says, behold. It says, behold, I'm the Lord. It says, I am that I am. It says, I will be what I will be. It says, behold, I'm the Lord. Yes, Lord. You come into a season of forget the former things. Forget what is behind you. And behold, I'm doing a new thing. You see rivers in the desert. You see a way through the desert. It says, behold, I'm doing a new thing. It says, when I do it, will you not believe? When I do it, will you not perceive? And those that people, when I was discerned, who can't take of Linda. Kono tiko glenda na ndondi na ikolera yenzeka kono tiko glenda asizokhalela ezandleni zabantu sizokhalela ezandleni zakhe uba kufuneka sikhalile sizokhala ubuhlungu bona ukhala kodwa sizawukhala asikhalele ezandleni zabantu. Uzawudaka, uzawudaka ubukhulu ongaphakathi unalo ngaphandle. Uzawudaka umkhulu ongaphakathi kuwe unalo ngaphandle. Uzawudaka, uzazibonakalisa umkhulu ongaphakathi kuwe unofalo uzakhula ngenkani.
uthi kwincwadi ka-Exodus uthi nizawuphuma, uthi omnye uzawutsho komnye siyaphuma namhlanje. Uthi ke ngoku nantsi into ezakwenzeka, uzawuthi kulothatha igolide, uthi kulothatha impahla, yonke laa nto niyibona ingathi ayoyakho, ngathi ayifiki kuwe. Uthi xa ithetha nabo u-Exodus uthi you will not go out empty handed. If you will come out, but you will come out empty-handed. Not this time, not this time, and not this season. You will come out empty-handed. Hallelujah. Thank you, Lord. And you know the reason why they couldn't come out empty-handed? The Lord had coming to them. The one who says, is there anything too hard that coming to them? The one who says there's nothing impossible for me. It can be impossible for man, but with God all things are possible. He had come and he said, this time around we will not come out empty-handed. So just me by believe by our but when I'm full, but they lie Songa iBhayibhile ayibaliswa kakhulu lanto wela kwabo uba babethela. No babehamba nzima, babewela bethela, and babengoyiki uba zintoni ezibalandelayo, babengoyiki nantoni ezi abazawuhlangana nazo. Bafike kwindawo yokuthi unguye enginguye uzawuyenza yenzeke. Babehamba nesithembiso ethi the land with milk and honey. Hamba nesithembiso, milk and honey. Lo mhlaba kuthethwa ngayo isizini apho uthi mama uXhosa akho kuthi kuvela impendulo. Isizini apho uthi hayi no akho bulumko, sazi uba makuthini kuvela ubulumko nesobhuluko. It's a land flowing with milk and honey. That land was a person. That land was a person. Abraham found a city whose builder and maker is God. So when he promised a land flowing with milk and honey, he was referring to a person. And that person is not dwelling in buildings. He's not dwelling in tents. There was one in the 29 who's selling a packet. Glory. Uzithandele ukuthatha izinto zingathandwanga lihlabathi. Uzithandele uthathabo ababekwe kuqala ehlabathini. Uzithandele uthathabo ukuthi asizithenge ngabantu abanobulumko. Uzithandele ngobakhe uThixo. Uzithandele. And umlamkhethileyo akazumthandisa. He has chosen the foolish things of this world, that he may cause the wise to say the string was in band. Asazi o alake bakhethe njani. Asazi ondosi baphume njani. String banathi sibambi. Khona into yenzekileyo. Aba bakujongele phansi namhlanje ukuzixa ngenyimini bathi nathi sihamba nawe. Aba bangakubonela intweni bathi wena uyonto mama uXhosa uzixa bathi nathi ngenyimini sifuna uhlala nawe. Uzixa apho bazawuthi siyoyibeka asizukwazi ungahambi nawe. Into zakho zilunga njani kuba besicinga uba sihlupheka sonke. Uthi uThixo nothi ngabami abantu azaphume yiphothi. You can come and close for us in prayer that invitation. Ekabayando kush. Dobra sabayo kush. Kelebeseta yaman.